This is อันนั้นเอาไปชงที่ Santandamantam. Santandaman. What do you call it? Sandamam. Is it? In Thai we got gekhoy. It's very hard to say for Thai. This is from the wild, you know, from the jungle. This is pa, gekhoy pa. Gekhoy pa. One gets What else do we have here? We have different things. We have jasmine tea. They have a package, you see. Jasmine tea, safflower tea, santanamam, lavender, stevia tea. เอาอย่างสักอย่าง Pretty cool. Yeah, rose tea. This is also very ตอ good. นนี้เขาไปกินรถไขมัน One. มีที่เอาห่อ10 บาท So I had a hang lei paste and this hang lei powder. Okay, look at that. มีแกงเผ็ด แกงเขียวหวาน แกงคั่ว Sentimental. Very hard to say for Thai. So I'm gonna get one this, maybe two. Mm. ใส่ตู้เย็นนะ อยู่ได้เป็น2 ปีเลย 160. 130 Oh, so low. อันนี้ก็ชอบไหมตอนนี้เป็นฝากของฝากสวย สวยแล้ว อ่า ไปทุกปีซื้อมาซื้อเคยซื้อแล้ว อยากพยายามทุกปีพยายามจะไปฝากบ้านที่บ้านที่อเมริกาก็ไม่ซ้ำกัน อยากเอา ใช่ใช่ สนุกกำลังว่าจะเอาอันไหนไปฝากเพื่อนเนี่ยค่ะ ต้องเอาเหมือนกันเนาะ เอาแพ็คหนึ่งนี่เนาะหมดนี่เนาะ อร่อยใส่ข้าวเหนียวมะม่วง แม่นฝรั่งเพิ่นมัก น่าชิว Look at it, Chris. Hey, should we bring some of this to